takhuk tei bukhuk song, chini Tiprasa chakrajwk khoroksa saichung chwng khe kharsusu khe tabuk ma tongjajago. Udaipur Gomati jela South Maharani ADC area Twihorsong para ni wngwi khoroksa bwsa bwtwi tongwi bo, bo tabuk saichung chwng khe ma tongjajago. Boni khuktwi tamo bo kok sa joto khwnai nai jabai. To. Nini loge kebo kwrwi? Nini bwsa bwtwi khe? Kwrwi, tabuk kwrwi. Omo srasa tongmani tabuk thok tong. Khe nwng saichung khe ma tongmani bwswk balwk khna? Bwswk? Bisa langsang. Bisa langsang na? Sema thang, sema thang. Hwnkhe nwng bahai khe chai tong jana? Bole, o ration rok, akorok, khe ration lago. Hwnkhe chwla bwle mairok no naijago. School satro rok tongma sita, dega sinai ma tong, bupha rok graya. Hwnkhe ration mairung rok, ration le bahai? Ration de. Manliya. BPL se mang. Oh. Hwnkhe nini rega card rok le tongo da? Kwrwi? Hwnkhe buri bata rok le de ma? Buri bata le ma o. Hwnkhe nini bwsa bwtwi khorok bwswk joto kwthang de tongbai kho? Tak de. Takhuk bwrwi tong kho le, bwrwi masa bwrwi. Takhuk bwrwi tong le. Takhuk bwrwi tong kho. Hwnkhe bwswk kwrwi se. Borok naisuk phaiya de ba nono? O sok khe phero khe. O mai thani ba naisuk phai kha, tak masa phaiya wng tong kha. Phai phai bo. Phai phai, terok puru chok rok, ochai lore, ochai dole re. Tamo de hobe khna liya khe, ochai rok sa kok ma phai. Hwnkhe rang puisa rok le kisa misa nini bwsa rok chude chuba phai? Chuba phaiya. Hwnkhe nwng rang puisa rok le nwng bahai khe mui kwthwng thai kwthwng hathi rok kisa misa le ma khalai bahai rok khe choli tong ja ba? Bo, amo rok busuk bwthai rok rohor bai kha hathi rok amo rok. Busuk bwthai rok rohor bai ya? Bo khaisa bo khaisa khe rok. Nogo rang, ang manya rok kisa manya. Amo. Adang ya kisa manya. Busuk 5000 busuk manya ang twi rok amo samung tang rok ani. Hai, piyani ya gurung ya ma rong toi phro ro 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 ro. Nini nukhung kwchwino halai rwmani ta? Ai de, rok sijak mak se, ta pro ro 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 phai ni song. Hwnkhe sorkarni kunu saijo mane nok rok manya de na? Nok manya? Hwnkhe sorkar no sai naiya de bo? Nok rok bo saniya ka. Hwnkhe kunu neta rok podo phai nini thani o? Borok waisa adang song phai. O nukhung trat khu thang phoro waisa photo bui na. Photo bui na phai la ha. Hwnkhe borok twma sai kwlang ni nono? Le o nukhung swnam rw di hin rang kisa borok ha ta. Rang kisa misa ha. O bwsa rok no khe bo. Ang bo hai nai tang rw male bo tang rw ha tang ha ta. Kisa mani. Adang rok mani ta. Hwnkhe bo bai. Haiya, haiya. Te tang rw manliya? Hwnkhe hai wngkha koni pholo te rongnai morok ma khe. Rong manliya wngkha ko. Hwnkhe tini le twma rok sungjak khana? Tini de, miya sari. O, ang busuk phai na hin. Mai mi sung tong ma se pa phai ang khe bahai. Miya sari no mai kwchang mo ba kai sung tong ang khe phai nai na hin. Ake se phung rok hoi ta ang bwkra jara. Phung rok rok ma se phung lega, lega se tang rok. Hwnkhe ekha pore nai bahai. Ake rok lang bo. Ekha pore nai bahai lega tang rok, lega bai rok. Oh, nwng bai khe nini busuk tongo? Bon, lang thang. Busuk tor na nini busuk? Busuk pori tong na? Mai tisa sao ma kho. Mai tisa o. Bwswk rok wngna, nwng sai manya kana? Hingke? Khairoi tongma se. Bwswi kwmai tongma khe wngba. Ano, ano puisa rwdi, ano puisa se. Tamo, amo swnaro, cycle swnaro. Eta amo se wainjam se swnai ma rwdi. Hake. Hingke naiburi ni jaga jomi rok le bwswk rok? Jaga jomi rok oro tabuk sani jaga pai tongkha. Ani kwrwi o kamari se. Ang phai bak thuk ya kha je ama bo khai sa ni. Kani nwi ama bo khai jai thang. Hingke nini bwsani oro jaga rok le bwsa bwtwi rok joto nai pai bai kha. Hai bwle? Inde o hathai no mamani no. O dunya jaga hai mamani no bola sa bola no khe le hai le ho hi. Taboro sa tha sa chikring nai ha. Aino bano. Ang thwi phuru ang bata naro rw si de. Ono tei khe mano hwnma se bokhorok khok se na lai phu. Abo se siya ta. Khok na lai. Khok na lai khe khe. Hingke nini bwsak rok le tabuk sori rok kaham de? Ani bwsak de? Mai kaisa kisa kisa chago o. Tei sori rok le omo se na kung bwkra o yaphe, yaphe samung jai sio, sio. Tabuk soi bithi kok bwrwi kwlang thangwi. Miya konno, ni konno bori ta. Kwlang thangwi ta chai khai tongkha. Tai chuk, chuk, chuk. Bwswk twi phano khe bwswk bwsa manya hai ya. Yaphe jobo do. Ye ta bwsa ma khe English song. Yang phung seng phung seng mai bo bai kono tei himman drong tongkha. Kaso jora khe twlwk twlwk. Hakhe sadon samung thang tong ko, ano. Ai, amo rok oro phai. Yang phung seng, yang phung seng rok jaki phai ne. Sadon sa hwnjana o bithi dogan rok na? Ah, oro. Tabuk ni ako. Bo bono thang rok yak phuru bo. 60 taka khe 20 taka ma ko. Oh, 60 taka. Bono tak bithi rok phai rok phai ta sai tong ka. Tak tini bo miya kosa, tini kosa chajak. Da kaham. Tei kormo kotha de. Hingke naini bumung? Ang bumung de. Punno Soki. Punno Soki, bwsaini bumung khe? Soki, Sosi. Punno Sosi, bwsaini bumung khe? Adikomoni. Adikomoni. Oh. Hingke para khe? Tiyarsung. Ang yaphang halo phaimani bo sadi. Oro tongmano. Twi khai, twi khe, khe khe ya. Oro, oro bo bai baksa pha. Chwng kamini khoroksa 80-85 bosor boyos buri Chwkrandi. Bo belai kwrwi khlaiwi bini bwsa bwtwi tongphano kebo aswk bono naikolya khlaiwi bo khar susu khlaiwi sachung chung khe tongjak. Busuk masa suk bai tongmani khe bo bwsala ayang Omorpur, twi duo tlang thangwi tak bo bo kwrwi kha khe sachung chung bisa gotok khlaiwi tabok bo masa ya ma nung ya khlaiwi randi bata kisi, kisi chung manjakmani bai. Ration mairung BPL kaisa tongjakmani bai khlaiwi cholai tongjago, nukhung twi klaijak, kono sorkari facility manjakya. Hai khe tabok jora bo ani nok ganda nini bo kwrwi twtwi khar su khlaiwi ma tongjak. Bwswk ani. Chara ni mung khe? Olindro Jamatia. O para ni mung? Nok ganda ro. Nok ganda.